Hairete pantes, harin megalin oida humin hoti pareste en tautete acroase. Temeronde, buloimen an hemas exetadzen, tentu Herakleos eremian, psitakos. Tentu Herakleos eremian entois Apolloniu tu Chrodiu argonautikois. Hutos opsomenoi ten eremian te kai ten koinonian entois argonautikois. Ho Apollonius ho Rhodios eu epraxe ento trito aioni pro Christu. Graphe de meta ton homeron, meta pentacosia ete. Al homos, homuthos peritu iasonos kai ton nauton gignetai pro tu troiku polemu. Hutos, homuthos kai per neoteros on diegetai presbutera pragmata. En Thessalia, polis estin onomati Iolkos. Homen tes polios basileus onomati Pelias, kelewe iasona to chrusion derma ktastai. To chrusion derma estin ente kolhidi, makran, apotes Iolku. Ho Pelias nomidze hotituto adunaton estin. Buletai gar eti enai ton basilea. Ton de iasona uc ethele epanerchistai kai ton basilea gignestai. Ala, ho iason eche boethean. He Athene autoboethe, ten naun, ten lambrain, argo poestai. Tu iasonos boethean aituntos, poloi heroes erchontai auto boethesontes. Ho Orpheus, ho Peleus, ho pater tu Achilleus, ho Theseus, kai hoi Dioscoroi. Ho men klein notatos esti, bebaios, ho Herakles. Homen Herakles, eugnostos estin, hoti dodeca athlus epoese, uc hoti ein eis ton nauton en to argoi, to onti polai eisen hai Hermenea perites koinonias autu meta tuton ton nauton. Pote autois sunergetai, poteron sunergetai autois pote eu. Temeron exetazumen ti Apollonius Rhodios lege. Euthus, delon estin, hoti u prepe ton Heraclea menen suntois nautais. Ta argonautica estin homuthos perites hetareas. Allahu Heracles ergadzetai, kai planatai, ae monos on. Ti un sunergetai autois. Ho Apollonios, graphe tuto. Ho Heracles, eide eteleutese ton tetarton athlon, enenke gar ton erumanthion capron eti zoon estais mukenais. Sunergetai de suntois herosi, u hosten hetairean poesomenos, ala hosten autonomian ctesomenos. Autos un apocrinetai apethen to eruste. Prosegete ton nun to hula to sunelthonti auto. Hosisos iste, gusteron gignetai axiologos. Ton men un panton heroon sunelthonton, hoiason kelewe tus nautas hairestai ton orchamon, tut esti ton archonta, hostis an e ho aristos. Pantes neoi heroes zetusi kai hama ton Heraclea hairuntai. Ala, ho Heracles u dechetai tuto, legegar tuto. Meitise moi tode kudos opazeto, ugare goge pesomai, hoste kai alona naste sestai eruxo, autos hotis xuna geire kai ercheu oi homadoio. Pantes men neoi heroes ethelusi ton thrasun, ton Andreon Heraclea hos archonta, hode u dechetai. Al homos, ho Heracles u dechetai alon gignestai archonta, plein ton Iasona. Ho un Heracles kelevitus nautas hairestai ton Iasona. Ton men archonta hairetai ho Heracles monos, hutos de echeten autonomian. Buletai garmenen ento meso, eti echon kratos. Husteron erchometha esto argo, ten naun. Epe nemusi tabathra, pu cathizontai kai eresusin,
Ta bathra didontai palo, kleiro. Alla en meso ta bathra didotai to Heraklei kai alo hero onomatian kaio, heroon ater alon. Aneo alon heroon. Ho Apollonios graphe, tois me sen oi oisena po kleida liponto, autos utipalo. Hoso Herakles ekathizeto en meso en tautha, nai, en mesoisi. Kai en thade en tenei kathizetai en meso. Eche mesin kleida. Sun men ankaio, ho Herakles eche tentimen en meso ton nauton enai, hoi de duo heroes monoi en taute te time. Tois oioisin, tutesti, tois monois. Torema liponto de loi ten eremian, hein ho Herakles eche, kaide kai en meso teis neos bathro. E ho Herakles, me ekathisato en meso, isos an he naus kate dueto. Hogar Apollonios graphe, tuto. En thade, hos hoi nautai epanerchuntai eiste naun, he argo barunetai diaton Heraklea, barus gar estin. Lepete nun eston econa, agan barus esti te argoi, kai isos agan barus tois Apolloniu argonautikois. Hos hoi nautes liponto to Heraklei to meson bathron en tenei, de autus leipen ton Heraklea prostotelus tu proto bibliu. Esti men tetera biblia. Alla ego huvin deloso hoti printo onti leiphenai dis leipetai hose pose ten. Meta de tauta ho Herakles gignetai tropontina e ho en alois bibliois. E ho gar estin hen hoi nautes mimuntai. E ho tis e hus tinos opopoi. Arxometha dialegomenoi perites protes apolepseos. Hoi nautes afficnuntai eisten lemnon, en he oikusin, he hupsipule, he basilea, en taute te econi estin. Kai alai gunaikes. Umen oikusin andres eke, diati, hai gunaikes apectenan autus. He hupsipule, de alon muthon lege toriasoni. Nunde, he hupsipule, epigignoske, degestai tus andras, hina auxanontai, tus paidas, en te neso. Hoi garandres chresimoi estin hutos, hostoke. Degetai tus andras kai pantes erchontai, alla, ho Herakles, crine, hoti ariston en te nei menen. Palimge leipetai, heconde on. Oligoi hetairoi crinusi menen sun auto, kai hutos ho Herakles tus andras diacrine. Ho men Iason autus xunagere, ho de Herakles diacrine. Hote bradunusin, tutesti polas hemeras uc palin pleusin, ho de Herakles diacrine tus andras entene so apoton gunaikon. Ho un Herakles mempetai tus nautas, amnemonas tu scopu, tut estin, heurisken to crusion derma. Hutos apocrinetai tus andras, apotas gunaikas, kai pethe autus apopleen. En tutois tois epesin, he eremia, te kai he apokrisis polu axiae eisen to tu Herakleus prosopo. Hegar eremia autu palin xunageritus nautas, kai epita analambanusi ten porean. He deutera apolepsis gignetai, hote hoiason suntunkhane to basile onomati kudziko, hos basilewe ton dolionon. Engus de autois hoi gegenees oikusin. Ideste, gegenestis en econi en thade histatai hex brachionas echon. Tu un Iasonos to kudziko suntunkhanuntos, de ton Heraklea majestai tois tersin. Exautis de ho Apollonios graphe to rema lepestai.
ho Herakles gar lepetai. Hoi men neoteroi hetairoi paresin, hode monos apoktene theras pelorius epasuterus tutesti hena kai alon kai alon kai alon kai taloipa. Hoi de gegenes tus lithus hairusi kai balusi esten Heraklea. Hegar heira autus etrepse hos alon athlon to Herakle. Hutos ho Apollonios poe alon athlon to Herakle. Diati. Proton men machetai epita de pantes nautai affignuntai kai machontai kai telos nicositus theras hama. Prosecete ton nun estuto. Togai paradigma cosmetai. Homen Herakles poe ton athlon epita de hoi nautes peirontai homoion poiestai hama. Bebaios de he trite apolepsis esti to onti he alethine apolepsis. Architai de hutos. Ente argoi pantes eresusin al hote ho animos megas phaenetai pantes paontai kekme kotes. Pantes de plenton Heraklea. Etigarerese mechri agnusi to eretmon en meso. O Apollonius gar grafe mesothen. Hose moigedoke de tus nautas u petestai to Herakle. Is hu roteros estin e hoste metechen. Al un tigignetai husteron. Stakos. Hote de affignuntai esten ton musion gain onomatikion o Herakles ergetai esten hulen hina poe neon eretmon. Ho hetairos autu ho hulas ideste en tautete e conifainetai kai ergetai nospin homilu. Tutesti monos esten crenen sun halkea hudria nai hina afuseto hudor. Ente e coni polai numphai auton lambanusin alla ho Apollonios grafe hoti mia numphe espase ton hulan kai katebale auton esten dine. Hote ho Herakles heuriske tie geneto hormatai hos ho tauros muopi tetu menos ho tauros hontupte he muops ho un Herakles oligu mainatai mala buletai heurisken ton hulan en thade men estin hos he io hegar heira epemse ten muopa to io isos he thea emene kai ton Heraklea en tautha. Ugoida. Allah, en ho zete ton hulon, hai hoinautes apopleus horis autu. Proton men skotos estin, he heos. Ho de Herakles e malon he apusia autu, lanthane autus. Epita de manthanusin. Homen Iason, siga aishros. Ho de Telamon, eis ton nauton orgizetai, oetai ton Iasona hecunta, poes astai tuto, hina totu Herakleos Kleos, me calupse totu Iasonos Kleos. Homen Telamon ethele apotrepen, colusi de auton duo huies tu boreu. Epita de ho Glaucus, ho theos kai hupophetes entethalate ekphaenetai, kai lege autois hoti eche he moira ton Heraklea to echthro heuruste tus dodeca athlus teleutan. Eta men ho Telamon memphtes ton Iasona metagignoske, ho de Iason subnome echen, kai palin arthmos estin, palin he ton nauton koinonia. Telos tu protu bibliu. Entois loi pois bibliois, homen Herakles apestin. Hode e ho ton athlon e he diaten ton nauton porean. Paradigmatos charin, suntunkane ho Iason to basile onomati luko ton mariandunon. Tu Iasonos ta genomena e pontos, ho lukon stenadze, paraphrasis estin, o philoi, apo hoiu anthropu, apo plazete en tose porea. Ho lukon, ho basileos, lege tois nautais, hoti ho Herakles elthe en megarosi tu patros autu, feron ton tes hippolutes zostera.
ende tautete coni, ho Heracles lambane ton zostera tes hippolutes, nai. Ismengar hoti ho zoster ein ton enaton athlon. Alla, ho semoige doke, ho Apollonios u grafe peri tuton FX6, al homos to Cleos tu Heracleos eide eche entege. Epe hoi nautai afficnuntai eis ten neson ten aretiada, sunt canusi tais denais ornisin, horosi tas ornithas stumphalidas, has ho Heracles emarchesato en Arcadia. Eis ton nauton onomati Amphidamas lege autos eide. Pote, hos ismen tuto estin hecaton athlon. Eide de to athlon prin ten porean sun Jasoni, e pote to ondi eide. Alla ente arche tu proto bibliu, ho Heracles neosti monon, ton tetarton athlon, pepoeke, palin un hoi athloi uc estin FX6 en tutois bibliois. Hogar Heracles, agan ischuros estin huparche FX6, nica amen kai ton chronon. Paizo. Al homos. Homen Heracles chratai te platage. Kai tes megalis phones Heneca, hai ornithes fobuntai, kai feugusi petomenai. Ec feugusin ec tes Arcadias, eis ten aretiada, en hoi nautes nun farisen. Hutos de, hoi nautai mimuntai ten tu Heracleos mechanein, chemises men ton anthropon resusin, chemises de, echusin ta dorata kai tas aspidas, pantes de anthemenoi cephalesin aersilofus coruthas. Hina phobositas ornithas, boosi kai afficomenoi eis te neson, poisi megalin clangein tes aspisin. Homen Heracles, kechretai te platage, hoi de nautai gegonasi ten platagen hama. Hoti eis heros epoise, hoi nautai epoisan hos arthlos, hos hetai rea. Hustaton den athlon en tautitea crosse, hote hoi nautai affignuntai eis ton hesperidon capon, legetai hoti ho Heracles einen thadectes. Nunde palin apesten. Hoi nautai blepusi ton ladona, e malon, to soma tuchtoniu Opheos. Ton ofin hon ho Heracles apecte nectes. Eti scaire acre ure, alla necros estin. Nunde, hoi nautai mala dipsosi, kai aitusi tas hesperidas pu dunantai heuris cinto hudor. Haide hesperides legusin, hoti kai ho Heracles dipse carchaleos, tutesti mala edipsese, kai lithontina podi etupsen, kai ebita eblusen hudor. Eblusen hudor. Nai, pos ucoida. Haide hesperides decnuasi ten limnen tritonida pu tutu egeneto, kai bebaios hoi nautai hormontai to hudor pien. Tis ton nauton lege, opopoi, e kai nos fineon esaosen hetairus, Heracles dipse kekmeotas. Kai per nosfin, tutesti macran, kai poiumenos tus atlus heauto, ho Heracles tus hetairus sodze. Hoi nautai auton mala thaumadzusin, alla ho Apollonios decnusin, hoti ho Heracles usuntele eis autus. Hegar moira esti ton Heraclea lepestai prostotelus tu protobibliu, hina to Cleos ton dodeca athlon antiphthengetai en alois bibliois. E ho Heracles eboethese tois nautais, uc ec pronoias epoese. Enio tegar eke, hosce phaenetai, hoi nautai hesponto, te autu hodo, kai eperasan homoius athlus hama. Alla ho Eurystheus, celeuiton Heraclea teleutantus atlus monos on, aneo boetheas. E gar boethetai,
ton athon uk estin eulogon. Primen ein deca athloi, epita de gignontai dodeca. Duo gar uk ein euloga. Eulogoi, nai. Ara ta ton hesperidon mela, ara tuton ton athlon estin eulogon, kata erestea, ideste nun tene kona. En taute te econi, ho Heracles apoktene ton ladona, kai epita lambane ta mela monos on. Eulogon un estin, nai? Ala, ideste nun tauten tene kona. Ho autos athlos estin, ala ho musos diafere. Ara monos Heracles estin? Uhi, hogar atlas lambane ta mela auto, en ho Heracles eche ton uranon sun te Athenes boethea. Ideste hos suntonos ho Heracles estin, hos camtetai he kefale, kai hos radios te Athene. Mia cheri, nai? Homen Apollonios uchratai tuto to mutho, diati kata auton ho Heracles ergadzetai monos on, monos gar eche to kratos polon anthropon. Hutos men, estin ho Heracles tu Apollonio. Hutos de, udamos. En tois Apolloniu tu Rhodiu Argonautikois, ho Heracles barus estin, barus katakleos. Sunerge tegar en tois nautas, hina felge tentu Eurystheos chrean. Ala, he moira estin auto teleutantus athlus. Epede sun tois nautais estin, histatai monos. Agan garisuros estin. He argos hedon barunetai Heracleos Heneca. Isos hotela monorthos esche, kai hoi nautai ton Heraclea elipon me calupse totu iasonos kleos. Isos he thea, he hera, boethe tus nautas, kai eithele autus ktastai to kleos hama. Aneu tu Heracleos. Hogar Heracles, ho heremos, esti barus. Ala, antitacetai pros ton iasona kai tus nautas. Hoti ho Heracles radios epoese chthes, temeron poiusi mala chalepos, hoi nautai hama. Harin huminecho, eureka telos.